E fin di luna aki Aruba ta bay conoce un biña local produci na Burubundo. E siman aki nos a pasa na e plantacion di druif cual ta mas cu 10,000 meter cuadra yena cu 5,000 mata di diferente tipo di druif. Aunke e matanan ta di un maximo di un meter y mei di haltura, tin di nan ta produci mas di 21 troshi di druif cada biaha nan parti. E produccion masivo aki ta danki na e experto brasilero. E ta conta nos un poco mas di unda su conocimento pa produccion di biña a inicia. Sim, minha família são agricultores, são vinicultores, como se chama lá. São criadores, plantadores de vinhos, de uva, que fazem vinho. Eu nunca trabalhei nisso, nunca coloquei a minha mão para plantar um pé. Via, assistia, tomava e criei essa ideia. Busquei a tecnologia de hoje, porque evoluiu muito a forma de plantar e de fabricar o vinho. Então eu estive muitas vezes num lugar chamado Bento Gonçalves, que é a capital do vinho do Brasil, onde produz mais vinho e mais uva, fazendo todo o conhecimento técnico para poder associar com este clima esta produção, esse tipo de uva para o vinho que nós vamos degustar agora, dia 27. Ora papia di un vineyard asina aki na Aruba, ainda e idea aki no ta algo comun den nos comunidad. Kico ta e reaccion cu bo ta hayando? Tremendo, tremendo, tremendo. Vooral hende tende, bo sa, e un cos di Aruba. Pero mi kier duna elogio si na un otro Arubiano, cu ta yama Vicente na Santa Cruz, cu eigenlijk a start un scala hopi mas chikito si, pero eigenlijk e kier bisa prome cu a start cu bo sa traha biña na Aruba. E pero nos bay bo wak un scala un tiki mas grandi, pasobra mi ta kere tin hopi restaurant ta loco, loco, loco pa tuma nos biña. Se no sa caba. Despues di mira un plantacion di 5 mil mata di druif, ta interesante pasa con e produccion di biña ta sucede. Dus wil je zeggen, ora bo ta harvest nan, bo ta piki nan e druif nan, dus hiba nan na un cool container, cu ta na Playa, na Primavera. E ta un 40 foot container. Y den nos tin tur nos machina nan. Bo sa e separation nan di e druif nan, di tur e taki nan cu cos nan. Despues nos tin nos press nan, despues nos tin e baril nan cu ta gecoat, pa hinca nan den pa cuminsa e fermentacion. Y despues nos tin un filter machine, anto cu dos diferente estilo di filters. Como mester hasi, nos ta yega na e loke nan bisa e end product. Fuera cu biña ta produci localmente, por te hasta menciona cu e ta un producto bastante puro. Este vinho, ele tem, não tem químicas, é um vinho pura grapes, pura uva. É um vinho que você vai tomar, é um vinho seco, forte, um vinho muito bom, porque há bastante, bastante álcool. Nós estamos com 13 graus de álcool, porque a uva aqui é dulce. A doçura da uva depende do sol. Como tem muito sol acá, a uva foi bastante dulce. Druif aki nos tin, bo sa ora tin druif ta pone den oak barrels cu cos nee, bo ta pone nan un tiki smaak. Hopi otro lugar ta pone tur soort di fruta den dje pa duna sabor. Di nos ta puro. Si bo lesa nos label patras di boter, tambe ta bisa "sensational and pure taste". Pasobra nos no ta pone nada den. Nan ta ora prepara den, bo sa, nan ta manera barrels, baril basta grandi di cristal. Ok, nada di palo cu cos nee. Anto asina nos ta cu solamente tin dos cos den den druif of pa e biña cuminsa fermenta, etc. Nada mas di preservacion, nada, nada, nada. Si bo bebe tambe, ora bo ta bay sinti, hey, just pure. Actualmente tin espera pa e label nan yega for di Las Vegas, mas oficialmente dia 27 di februari nos conoce e biña produci na Aruba pa Aruba.